Ni bung tam pho. Bung sari. Kunu chinta ta khaidi. Ang tongsa kunu chinta ta khaidi. Ang tongsa kunu chinta ta khaidi do. Hingke bini pora porinani rok, bini porina rok full sahajyo khai thanai. Hingke tabuk bo class o tongkha, class 3. Hingke bini porinani rok. Kok khwnadi kisa. Taka khuri. Taka khuri tongdi. Tabuk bo school o pori emne. Holy Mary Central School. Holy Mary Central School. Bo school? Holy Mary Central School. Holy Mary Central School. Huh? English medium school. Okay. Bono bo English medium ma porinai do. Bono bo je pori tongmani tabuk English medium bono pori ma thangnai bobo. Okay. Full sahajyo khainai. Ar number to tongno oro. Ar number narwk. Ar number si tongna gari jaga. Do ang ri bono. Yang ni nai kiri do do na ni yang ni. Ham rakno. Okay. Norok khwnani bagwi bo kaisa jodi sahajyo nangkhe sao de ano. Obo ani yak ni jesa wngsa kau kisi misi sahajyo khaikhe do. Hingke tai koyekdin ni ulo sorkar ni hoite bo chini Khumulwngo nungbai se ang bai ma thangnai. Do, ang bai himdi Khumulwngo CM bai malai nai. Abo jang sa om nagai. Bo tamo wngwi thwimani abo? Boro thangwi thwimani? Omo Burjungnagar Wakhinagar ni Jomudar Para hinjago omono. Oro bo Bengaluru o thangwi samung khaina bagwi thangmani. Hinkhe oro je tabuk chwng second phase ni je COVID-19 eba coronavirus je bimar onek hamya khe je phai tongmani. O bimaro manjagwi chini takhuk late Jagadish Debbarma bini pran chokha o jaga kwbangma din hospital o admission tongmani. Bo hospital? Koi din rok tongkha admission? Eko 1 week rok, ek sapta rok hai tongmani, hingke pore hamya wngwi thwikha ta. Bo hospital? Bangalore ni kaisa kaham hospital o tongmani. Koi din rok wngkha? Eko ek sapta rok hai admission tongkha, tei Bangalore o tongnai chini je Tiprasa Motha hwnwi ba chini takhuk Dinesh song hwnwi, tei John song hwnwi kwbangma borok bono sahajyo khaikha Bangalore tongphuru bo. Chwng Tripura ni hoite bo chwng aphuru contact no tongmani. Tobo je Ishwar ni muchungmano to chwng khaimaliya. Jang onek dukho nangkha. Bini family bo, bini bihik tongo, chwrai mangnwi tongo. Bini chwrai okra bwrwi class 3 o pori tongmani. Mung khai tamo? Bini mung tamo? Sonali Debbarma. Bwrwi chwrai masa tongo, kusu chwla. Hingke bongni porinani, okonani bo bongno saka. Chwng kaham khe kaham school o admission khai, tabuk bo English medium o pori tongo, bini chwrai okra. Tei amtwi kheno bo pori thangnani bagwi bo sahajyo khainai bini family no. Hambai sir.